Hano hai bisi kitinggai phaipiri tongo bugra Jisu Kristoni achaima sal kotor Christmas sal. Salkotor salni tong thangmano taibo khatung riti sanani bagai 1 December salni simi 5 January 2017 sal jora salbrumno sini khorang tubui tongo rejamung musamung tei kokothar salemung panda bang boro ro ya pha khoro bai ni orang ke play bai ke kai to no lopi ke play sa sumbrai Jisu Kristo o sangsar ganang gani bugra ko to sangsar pai chini bagui oni tong thai krika sangsar pai chini bagui Kita kuro, pagi bukuro, kaito ni samungo sile basana. Pagi kising song, pagi mare song, kaito ni samungo sile tanglena. Pagi ta kuro, pagi bukuro, kaito ni samungo sile basana. Pagi kising song, pagi mare song, kaito ni samungo sile tanglena. Bisa basui kaito ni samang tanay habung hatay bakogi ima bisa basui kaito ni kopina musanai sungle tong thong nai sungle Jisu no manai sung Jisu no manai sung kapang kasura Sanai sung le tong thong nai sung le Senam hai reka hayung nai thongo Senam hai reka bebak to faro Samnikaya no sole Senam Senam hai reka bebak to faro Samnikaya no sole Morokate hayung ni bugra Lobui mang kong sinay sa pung hapong
Pandawo bersamung musamung tei ko kuthar porina musung tongnai rok dakti o November talni bisingo जों bai kurungdi taklaini o sal kotor sal jotoni bagino khatumung tei tongthangmung tubui phaitung aboni sini surimung